Heboh. Iya. Dari ateh ka bawah, ateh ka bawah gitu. Eh, adik-adik semuanya, ini untuk ni tua. Jangan dipandang muda aja ya. Tua-tua keladi, semakin tua semakin jadi. Eh, adiak kalau tu sayang, mano rokok Surya tadi untuk MC tu, ha? Mau marokok barang awak, marokok sorang. Nah, kalau untuk marokok, pakai rokok jo. Nah, kalau rokok jo, pakai rokok, nah. Tambah labek ujan, Cu. Ah, tambah labek. Lai pakai oto tu kamari. Lai. Lai.